Ya, kita mulai dengan membaca basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah ya, Bang Kakak ya. Kita bersyukur pada Allah siang ini dengan izin Allah ya. Bisa ketemu silaturahim dengan niat ya, insyaallah niat yang baik untuk mencari pertolongan Allah tentunya kan. Mau sehat, mau insyaallah normal kembali ya. Insyaallah. Saya ndak ngobat nih. Saya hanya bantu doa. Kita hanya yakin dengan pertolongan Allah. Ya. Silakan ya. Apa lewat aja. Apa lewat aja. Nah, ya, jadi dengan pertolongan Allah insyaallah kita hari ini dan berharap ya mudah-mudahan niat kita nih diijabah Allah nih ya. Karena niatnya apa? Minta pertolongan kepada Allah ya. Kita ingatkan sebuah firman yang ini harus menjadi dasar kita nih kalau kita ada masalah nih ya. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa usyifa wa rahmatu lil mu'minin. Ya kan, kalau kita ini ada penyakit, maka Al-Qur'an adalah penyembuh. Al-Qur'an adalah obat. Al-Qur'an adalah rahmat bagi orang yang beriman. Nah, hari ini mudah-mudahan rahmat itu Allah turunkan dan diberikan kesembuhannya. Lihat ya, rahmat untuk mendapatkan rahmat itu banyak, ada caranya. Nomor satu, iman kita betul dulu kepada Allah. Yang kedua, ya, kalau kita ada masalah, kalau ada sakit, maka Allah tegaskan nih. Wa idza maritu fahuwa yasfi. Jika aku sakit, jika umat sakit, maka aku yang menyembuhkan, Allah yang menyembuhkan. Lihat, tegas betul. Maka kalau kita mau ikhtiar yang diridhoi Allah, ke dokter betul, ke dukun tak betul, terapi betul, percaya dengan terapinya tak betul. Nah ya, jadi yang betul adalah ikhtiarnya yang dibolehkan Allah, kemudian hanya Allah yang menyembuhkan. Nah, hati-hati nih, kalau hari ini juga atas izin Allah disandarkan kesembuhan kepada kami, salah total. Saya mengingatkan tadi, Al-Quran adalah obat, Al-Quran itu adalah rahmat, petunjuk untuk kita, dan Allah yang menyembuhkan. Ya, paham nih ya? Nah, satu iman. Ya Pak ya? Tak usah kemana-mana nanti insyaallah. Ke Allah aja nanti. Ya. Baik. Saya hanya kasih beberapa nasihat, mudah-mudahan menasihati diri saya dan istri insyaallah. Nomor satu nih, mulai hari ini atas izin Allah, berhenti untuk berpikir negatif, berhenti untuk berpikir suudzon kepada siapapun, bukan karena mau ruqyah, tapi ini saya mengingatkan saja. Kenapa? Karena begitu kita berpikir suudzon, kita berpikir prasangka tak baik, maka itu iman kita lemah, menjadi kendaraan jin masuk, dan itu akan mengganggu kepala kita. Ya, mohon izin hari ini hilangkan semua prasangka, apalagi dengan profesinya masing-masing ya. Tak usah berprasangka baik aja kepada siapa. Yang kedua, hablu minan nas. Apa itu? Maafkan ya semua orang. Titik Pak ya, enggak ada komanya begini-begini. Maafkan semua orang yang merasa salah dengan kita, nyakitin kita, entah lisannya, entah hatinya, entah fitnah, entah verbalnya. Maafkan. Karena itu kunci daripada karunia Allah memudahkan urusan kita. Pak, enggak mudah nih. Tetapi kalau kita lillah, menjadi sangat ringan. Karena memaafkan lapang hati. Betul enggak, Kak? Yang ketiga penting nih ya. Yang ketiga nih, hubungan kita kepada Allah diperbaiki. Yang poin pentingnya adalah kita banyak hilaf, banyak lalai kepada Allah. Maka banyak-banyak minta ampun hari ini dan seterusnya. Istighfar kepada Allah. Insyaallah seperti tadi Abang lakukan ya,
pergi ke dukun, pergi ini, minta itu, nuntut ini, nuntut itu kan, itu tidak disyariatkan. Maka itu ya sangat terlarang. Hari ini kalau ada, putuskan, minta sama Allah. Putuskan, kalau ada yang abang ya ambil, ada yang ikut, ada yang dititipkan, putuskan karena Allah, diniatkan hari ini, insya Allah ya. Mungkin itu aja nasihat saya nih ya. Baik, sekarang niatkan kepada Allah. Nomor 1, sembuh dari penyakit medis. Abang yang merasakan batuk luar biasa tak sembuh-sembuh ya kan, berarti kan medis tuh, udah kemana-mana, betul. Minta sama Allah untuk sembuh dari penyakit medis. Yang kedua, minta sama Allah untuk sembuh dari penyakit non medisnya. Non medisnya apa? Malas sholat, jengkel, marah, suudzon ya, dendam, iri, dengki, itu semuanya non medis. Penyakit pintu masuk jin. Betul, itu pintu masuk jin. Nah ya, 2 ya, sembuh dari penyakit medis dan non medis. Dan niatkan tadi, putuskan hubungan nasab jin-jin yang ada sama kita, karena perbuatan kita tadi karena lalai ya. Nah, insya Allah ikhlas bang. Ikhlas. Masya Allah. Baik ya, niatkan pada Allah, bantu dengan istighfar jika memang ada yang mengganggu atas izin Allah. Mudah-mudahan Allah hadirkan yang ganggu untuk bisa didakwai. Insya Allah bantu dengan istighfar saja dan mintalah pada Allah, jangan digantungkan kepada kami, tak boleh ya. Insya Allah. Baik, kita mulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitaba wa huwa yatawallas sholihin. Astagfirullah. Ya Jin, kamu yang suka batuk-batuk nih. Astagfirullah. Bang, kakak, ini bukan mainan, ini bukan tontonan. Atas izin Allah, bangsa jin, hari ini kita ketemu ya. Apa? Rokok. Rokok? Apa rokok? Kau mau rokok? Bilang apa kalau merokok? Aku tak merokok. Bapak tuh merokok. Kau senang gak kalau rokok? Semangat, John. Semangat. Terus apa lagi? Kalau dapat rokok? Kumpul kita banyak sih. Kumpul kalian. Ramai? Ramai. Oh gitu. Senang? Senang lah. Terus apa lagi? Pagi kok ada musik. Woi. Wah gitu. Bahagialah ya. Betul? Kuat. Kuat. Senang. Kuat. Kenyang enggak? Kenyang asap, ah. Kenyang asap. Makanan kita. Makanan kalian. Perhatikan ini enggak main-main. Kau tahu maksud kau kesini? Jauh gaya. Jauh. Jauh ke? Istrinya kan berapa kali calling bini kau kan? Tak jadi-jadi. Kau halangi ke? Tak tahu ya. Kau bisikkan apa sampai tak jadi terus tuh? Ya ngalih lah ke orang lain. Oh, ngalih ke orang lain. Terus kau dapat apa lagi di sini selain rokok? Mau muntah kah? Boleh minta kantong plastik. Apa aja? Ya. Ayo. Ya, sebentar. Sebentar. Ya. Ya Kak, cepat Kak. Izin Kak, lihat. Bantu istighfar ya Bang, kakak ya. Ini tak main-main nih. Ya, silakan putuskan. Memusyrikannya karena Allah. Urimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul Urimat alaikumul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Urimat alaikumul maitatu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Urimat alaikumul wa damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Urimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Wara'atu wa rasulihi ilal ladina ahadtum minal musyrikin. Masih ada? Keluarkan kemusyrikannya, putuskan karena Allah. Bang, Urimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa ma Urimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Urimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul
khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li bih. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Putuskan kemusyrikannya karena Allah. Putuskan semuanya. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu wad damu wa ma uhilla li ghairillahi bih. Putuskan karena Allah. Putuskan ya. Masih ada. Alhamdulillah. Bang, nggak main-main ini Kang ya. Nggak main-main nih ya. Ya Bang Sajin, Sajin Allah. Sejak kapan kamu ada di badan abang nih? Baik, aku ajak kamu untuk tobat dulu. Kamu mau bersyahadat? Sungguh? Ada berapa jin yang mau bersyahadat? Ada yang lain mau ikut? Suruh masuk. Di rumah nih ada 15. Astagfirullah. Dari kiri kanan ada nak ikut. Ya silakan. Depan belakang juga ada. Ya Allah lagi berkenan, panggillah dia. Boleh ke Pak Ustaz? Boleh atas izin Allah. Silakan. Jadi ada berapa banyak yang mau bersyahadat? Sudah? 67. Astagfirullah. 67 nak bersyahadat. Yang mau, yang tak ada. Allah yang berkenan. Ya. Tak usah risau. Oke, kamu pimpin nih bersyahadat. Silakan Pak Ustaz. Kamu pimpin? Siap. Baik. Asyhadu Asyhadu alla alla ilaha ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Hancurkan buhulnya, sihirnya semuanya atas izin Allah. Bantu istighfar Bang. Awalam yaral ladina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma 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 fafataknahuma. Perhatikan Bang ya. Fafataknahuma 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 fafataknahuma. Alhamdulillah atas izin Allah ya. Kamu Alhamdulillah. Aku yang dititipkan leluhurnya di sini. Oh, di Itu badannya. udah lama. Udah lama di badannya Bang ini. Udah lama dititipkan. Apa Adapun yang lain hasil daripada pencariannya. hasil dari perbuatannya dia sendiri. Oh, jadi kamu dari titipan leluhurnya campur lagi dengan yang lain gitu ya. Ada yang titipan yang disuruh mungkin dari yang lain? Ada santet? Astagfirullah. Sudah masuk Islam semuanya? Insya Allah Insya yang di Allah. rumah ini sudah Alhamdulillah. Terus apa gangguanmu kepada abang ini? seperti yang diceritakan. Tadi batuk-batuk terus tuh. Aku udah dengarnya semua kan.
Oh, kau ganggu kau di lehernya? Tentu tidak 100% gitu. Oke, kamu apakan tuh batuknya tuh? Tambah parah. Kamu tambah parah, diapakan tuh? Setiap kali mau sholat katanya gatal, setiap kali nak ibadah gatal. Kamu apakan tuh? Silet. Kamu silet. Astagfirullah. Tujuannya? Sakit parah. Sakit parah. Oh. Terus? Apalagi gangguanmu ke dia? Emosi yang meledak-ledak. Meledak-ledak, gampang marah. Kamu bisikkan apa tuh? Gampang percaya dengan orang. Gampang percaya sama orang. Oh, gitu. Ada ganggu juga ke suami, ke istrinya? Apa ganggu ke istrinya? Resah, gelisah. Resah, gelisah. Macam lagu aja, resah, gelisah. Nah, terus? Kau, Anak-anak pun begitu. nah, kau ganggu anaknya apa? Tak bisa fokus. Tak bisa fokus. Kau apakan tuh? Konsentrasi kita pecah. Kau pecahkan konsentrasinya. Kau bisikkan apa atau kau ganggunya apa? Kenyamanan dunia. Kenyamanan dunia. Apa tuh yang kau ini kan? Sibuk dengan kawan, tak peduli dengan mau. Hati-hati. Ya. Hati-hati dengan HP, sibuk dengan orang lain. Pada orang tua tak taat. Hati-hati. Lihat yang ganggu. Ustaz, Ya. kita tidak bisa lama. Baik, aku kasih nasihatnya. Kita nak minta maaf sama Silakan. Yang kau udah ganggu bertahun-tahun. Silakan. Bapak Ibu. Kita memang jin kafir sebelumnya. Minta maaf. Boleh dijawab? Boleh dijawab, dia minta maaf di sini. Nah, lihat. Tapi jangan ganggu lagi. Insya Allah. Baik, kamu dengar Pak Ustaz Jin? Inilah Islam. Tidak ada kebencian, tidak ada dendam, tidak ada permusuhan. Kami hanya cari ridha Allah. Sebaliknya kamu hari ini Allah berikan kesempatan tobat, Allah kasih hidayah, kau diberikan kesempatan untuk ibadah. Jadi jangan benci kepada siapapun. Ya, nomor 1, tobatlah sungguh-sungguh kepada Allah hari ini. Ya, janji Allah surga. Jika engkau mati dalam keadaan beriman, sungguh-sungguh hanya kepada Allah, maka janji Allah adalah surga. Yang kedua, gabung sama jin-jin muslim yang ada di masjid. Kamu belajar syariat Islam. Jika sudah paham, sholat hanya kepada Allah, tak ada yang lain. Yang ketiga, hari ini kau pahami betul-betul atas pertolongan Allah, atas kasih sayang Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jin dan manusia itu diciptakan Allah untuk ibadah hanya kepada Allah. Ya Pak Ustaz. Ya, dakwai bangsamu, ajak mereka masuk Islam. Terima kasih Pak Ustaz. Sama-sama. Mendakwai kita. Sama-sama. Tak ada nak bunuh kita. Insya Allah hanya Allah yang punya kuasa. Bang Sajin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Bentar lagi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ini semua pertolongan Allah. Abang, kakak, tak ada satupun kekuatan dari saya. Allah itu tak ada. Kita hanya sungguh-sungguh bersandar. Ada yang dirasakan. Tuh, bersyukur pada Allah. Masya Allah. Dulu Abah matikan dulu Mas. Hati plong, lega, subhanallah. Benar nih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bersyukur bang, Allah yang kasih bang. Kakak lebih nyaman hati. Yes. Biasa aja. Tiap hari dia kita tingkatkan ibadah kita. Ini kunci surganya, jangan dipatahkan. Taat pada suami. Ya, sholat 5 waktu, tutup aurat, puasa, taat pada suami. 8 pintu surga kakak boleh masuk. Jika sampai 3 dilakukan tapi yang taat pada suami, jangankan masuk, cium pun tidak.
hati-hati. Nah, tidak taat kepada kedua orang tua, hati-hati. Umur tuh tidak pandang bulu, mau sehat mau sakit mana duluan. Jika Allah berkehendak, hati-hati hari ini, jangan sampai dilalaikan. Nah, taatlah kepada kedua orang tua, sholatnya dijaga ya, bukan karena saya, karena Allah ya. Ini nasihat saya aja bang. Jadi jaga nih, jaga betul-betul, jangan sampai jin yang lain masuk. Ini udah habis nih atas izin Allah, saya tidak tahu, tapi jangan biarkan lagi jin kafir datang. Bang ingat yang ada santet ya, ini wallahu alam. Maka bentengi dengan sholat 5 waktu tepat waktu, ke masjid bang, laki-laki, zikirnya diselesaikan. Mohon maaf tadi saya minta abang perhatikan ini bang, zikir-zikir abang niatkanlah karena Allah, bukan karena untuk kepentingan pribadi, bukan karena untuk badan, bukan karena untuk lancar, bukan. Zikirlah sesuai yang dituntun Rasul, karena Allah saja. Ini jadi masalah bang, jadi makanan jin itu dihapus tadi, raja-raja. Saya boleh tanya kepada istri ya, banyak tulisan, banyak amalan yang dihapus tadi ya, jangan diulang, nanti jin masuk lagi karena salah niat ya, salah niat bang. Salah baca tidak ada masalah, insya Allah kalau kita tak tahu, tapi kalau salah niat masalah, jadi makanan jin. Hari ini mudah-mudahan bisa berhenti merokok, dan selanjutnya lihat kita merokok mengundang jin, pesta pora datang, bukan main-main. Nah ya dengar sendiri ya, ini dengar sendiri tadi, bukan saya nak ngade-ngade, dan itu memang sudah dilarang secara agama. Tapi walau alam saya hanya bisa sampaikan aja, abang yang punya hati, Allah yang menggerakkan ya. Intinya tadi ya, sholatnya dibetulin tepat waktu 5 waktu, zikirnya, zikir pagi petang diamalkan. Ada tuntunannya, habis sholat subuh habis sholat asar ya, lakukan insya Allah. Amal ibadah diperbaiki, amal solehnya ditingkatkan ya, bantu orang miskin, bantu orang tak mampu, insya Allah ya. Kita hanya mengingatkan, maka 2 kalimat ini bersandingan, lalu ibadah kita tingkatkan, amal soleh kita tingkatkan insya Allah. Ini aja nasihat saya. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.